Tajuk kita subuh ini perintah agung dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Perintah yang pertama, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Perintah yang pertama adalah subhana, mensucikan Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat yang lain Allah katakan, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang yang percaya, uzkurullah, sebutlah Allah, ingatlah Allah, zikran katsira, zikir sebanyak-banyaknya, wa sabbihuhu, sucikanlah dia, bukratan wa asila, pagi dan petang. Salat, di dalam salat itu yang paling utama sujud. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Orang paling dekat dengan Allah ketika dia sedang sujud, dan sujud itu isinya tasbih. Subhana rabbiyal a'la. Subhana maknanya maha suci. Jadi ketika kita merasa diri kita bersih, maka yang paling suci adalah Allah subhanahu wa ta'ala. I'jabul mar'i bi nafsihi, orang yang merasa dirinya i'jab, kagum, takjub, unwanu dha'fi aqlihi, tanda akal dia lemah, maka segala kesucian milik Allah. Kita katakan diri kita ini banyak silap, banyak salah, banyak dosa. Yang suci, yang bersih hanya Allah. Maka dalam rukuk kita katakan subhana rabbiyal azim, dalam sujud kita katakan subhana rabbiyal a'la. Dan kalimat yang pertama pada ayat ini adalah subhana, maha suci Allah subhanahu wa ta'ala. Setiap kali kita sebut nama Allah, selalu kita sandingkan dengan Allah subhana. Kenapa? Karena kalau baju kotor disucikan, sajadah tempat sembahyang kotor disucikan, lalu Allah maha suci, kenapa kita perlu sucikan dia padahal dia sudah suci? Makna Allah suci sebab lisan manusia mengotori Allah. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah, orang Yahudi mengatakan Uzair anak Allah. Tadi Allah itu punya anak. Wa qalatin nasara al-masih ibnullah, Nasara mengatakan Al-Masih anak Allah. Orang musyrik pula mengatakan ada Allah lelaki, Allah ada Allah perempuan, Lata. Allah lelaki, Allah yang perempuan, Lata. Lalu Lata ini melahirkan anak perempuan, Banatullah, itulah malaikat. Jadi tentang Tuhan lelaki, teologi. Ada Tuhan anak lelaki. Maka dibaca Allah kullu Allahus Samad, meminta hanya kepada dia. Lam yalid, dia tak beranak. Walam yulad, dan dia tiada diperanakan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dia maha suci. Ini perintah yang pertama. Jangan kotori, jangan nistakan, jangan najiskan Allah subhanahu Allah. Maka selepas salat pun kita katakan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Keadaan sakit, pikir sakit, kenapa bukan orang yang berjudi, orang yang berzina, orang yang jahat? Maka saat itu dia segera bertobat, astagfirullah. Selepas itu dia katakan subhanallah, maha suci Allah. Tak mungkin Allah silap, tak mungkin Allah lupa, tak mungkin Allah salah. Dulu sakit itu maknanya laknat. Siapa yang sakit, dia kena laknat. Selepas Islam datang, Islam merubah cara pandang manusia.
Saya ni dulu Ustaz, sebelum Islam sihat, selepas Islam sakit. Saya ni dulu sebelum taubat sihat, selepas taubat sakit. Kenapa selepas buat baik kita jadi sakit? Sebenarnya orang salah faham. Dia sangka kalau kita sudah berislam, kalau kita dah taubat, kalau kita dah baik, bukan itu maknanya. Allah Subhanahu wa taala selepas kita masuk Islam, selepas kita baik, selepas kita bertaubat, kita ada cara pandang terhadap Islam, terhadap sakit. Yang sebelumnya sakit itu adalah laknat, selepas Islam datang sakit bukan laknat. Ma yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala saqamin wala syaukin yashtakuha. Penyakit, susah hati, duri yang mencucuk tapak kaki, illa kafarallahu anhu biha sayyi'at. Itu cara Allah untuk menghapuskan segala dosa-dosa. Jadi kalau ada dalam lintasan hati, lintasan pikiran, kenapa begini? Kenapa begini? Subhanallah, Maha Suci Allah. Allah tak mungkin salah. Yang salah itu saya, yang salah paham tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kalimah yang pertama adalah Subhana. Kenapa kita disuruh bertasbih? Sebab rasa-rasa tak mungkin dalam pikiran seorang manusia yang belum ada lagi pesawat terbang, dia boleh berjalan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, naik ke sidratul muntaha, Isra dan Mi'raj, turun. Apa ni? Tak mungkin, tak masuk akal. Maka diawali dengan Subhanallah, Maha Suci Allah. Sucikanlah Allah. Ini perintah yang pertama. Perintah yang kedua, Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram. Membina masjid. Maka cubalah kita tengok, siapapun raja-raja Islam pasti dia meninggalkan masjid. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallahu mithlahu baitan fil jannah, dibinakan Allah untuknya satu tempat di dalam surga. Setiap umat Islam melangkahkan kaki di suatu tempat, pertama yang dia lakukan adalah membina masjid. Nabi 8 hari 8 malam naik unta dari kota Makkah Al-Mukarramah sampai di Quba. Sampai di Quba hari Isnin, sampai di Quba hari Jumat. 4 malam di Quba, malam Sabtu, malam Ahad, malam Isnin. Lalu kemudian Nabi SAW mendirikan masjid, itulah dia Masjid Quba. Lalu selepas dari Quba, Nabi SAW meneruskan lagi perjalanan ke Madinah Al-Munawwarah, sampai di kota Al-Madinah Al-Munawwarah mendirikan masjid. Ma baina baiti wa mimbari, antara baiti rumah saya, wa mimbari dan mimbar tempat saya menyampaikan khutbah, Raudhatul min riyadil jannah, taman surga. Selepas itu sahabat Nabi bernama Amr bin As. Amr bin As pergi ke Afrika Utara, satu tempat namanya Fustat. Fustat itu sekarang menjadi Kaherah, mendirikan satu masjid pertama kali di Afrika. Itulah dia Masjid Amr bin As. Imam Syafi'i mengajar fiqh di sana. Lalu kemudian setiap kali ulama sampai ke suatu negeri, mereka akan membina masjid. Sebab apa? Sebab di masjidlah orang memuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Masjid diambil dari 3 huruf. Sajada, sujud. Padahal kita waktu sembahyang yang paling lama tegak, tapi tidak disebut tegak, tak disebut rukuk, tak disebut duduk, tapi disebut masjid, sujud. Kenapa? Karena di masjid orang merendahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. 7 anggota badannya melekat ke lantai. 2 ujung kaki, 2 lutut, 2 tapak tangan, 1 kening. Semulia-mulianya manusia, walaupun dia kaya, walaupun dia ada kuasa, dia akan menempelkan keningnya ke lantai. Tak ada orang sembahyang menempelkan kening ke dinding. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih, orang yang paling dekat dengan Allah wa huwa sajid. Seandainya Nabi mengatakan orang paling dekat dengan Allah kalau dia di Ka'bah, sedihnya orang miskin, dia tak boleh sampai ke Makkah. Orang yang paling dekat dengan Allah waktu dia di Taman Raudhah, oh sedihnya orang sakit, dia tak boleh sampai ke Raudhah.
Tapi ketika Nabi mengatakan aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid, orang yang paling dekat dengan Allah ketika dia bersujud. Siapapun boleh bersujud. Orang sakit sekalipun dia boleh bersujud. Macam mana dia bersujud? Dia duduk, dia kerusi. Mungkin secara zahir dia tidak menempelkan keningnya ke lantai, tapi dia sedang bersujud. Allahu Akbar. Dia sedang memuliakan Allah dan masjid. Maka binaan yang paling kekal abadi masjid. Al-Fatih merubah binaan yang dibuat oleh Kaisar Konstantin menjadi kota Istanbul, dan dia ubah menjadi masjid. Begitulah Allah Subhanahu wa taala ingin memuliakan. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, sampai hari kiamat tempat itu dipakai untuk salat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tarawih, witir, istisqa, salat Aidil Fitri, Aidil Adha, maka ketika itu mengalirlah pahala sampai hari kiamat. Maka orang muslim cita-cita tertinggi dia adalah bagaimana dia membina masjid. Kenapa? Karena binaan rumah yang kita bina tinggal. Semua yang cantik-cantik, yang elok-elok tinggal. Tapi masjid, siapa dulu yang mewakafkan tanah masjid ini, membina masjid, memberikan infak, wakaf, sedekahnya menjadi amal jariah yang sudah meninggal. Semoga Allah menempatkan mereka, kubur mereka salah satu dari taman-taman surga, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Jadi perintah yang kedua adalah membina masjid. Apa binaan yang pertama di atas dunia ini ya Rasulullah? Kata Nabi, Masjidil Haram. Selepas Masjidil Haram, Al-Masjidil Aqsa. Kam bainahuma? Berapa lama antara Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa? 40 sana, 40 tahun. Sampai hari ini masih tegak Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa. Tapi Masjidil Aqsa ini, sekeliling Masjidil Aqsa ini sudah digali tunnel-tunnel, sebab mereka ingin robohkan, jatuhkan Masjidil Aqsa. Kerana kata mereka, di bawah Masjidil Aqsa ini ada Temple of King Solomon. Mereka tulis satu buku bahwa kata mereka ada satu yang mereka sebut sebagai juru selamat, Mesiah. Mesiah dari kata masih, masih dari kata masaha. Masaha artinya menyapu, menyapu. Kalau ada orang sakit dia sapu, sihat. Ada orang mati dia sapu, hidup lagi. Mereka orang Yahudi menyebutnya Mesiah, orang Arab menyebutnya Al-Masih. Masih artinya orang yang menyapu. Semua orang lumpuh dia sapu, tegak lagi. Orang sakit dia sapu, sihat. Orang mati dia sapu, hidup. Dia tunjuk langit, ya sama imtiri, turun hujan. Dia tunjuk tanah, ya ardi umbuti, tumbuh tanaman. Orang mati dia tunjuk tegak lagi. Lalu semua orang akan menuhankan dia. Itulah yang tadi sebelum salam kita minta perlindungan kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Masih itulah dia Mesiah. Ada Masih Isa, ada Masih Dajjal. Dajjal artinya palsu. Kalau kita membeli mangkuk, kata orang mangkuk ini dari emas. Ini mangkuk ini emas tuan. Rupanya kita balik ke rumah, kita ambil batu, kita ambil gunting, kita tengok rupanya bukan emas. Dia hanya disepuh dengan emas. Maka orang Arab menyebut yang original, dia katakan wi'a zahabi, mangkuk emas. Tapi yang palsu ini dia katakan wi'a mudajjal. Dajjal artinya palsu, tidak original. Tapi bukan berarti kalau kita ada cincin emas yang tidak emas kita kata ini cincin dajjal. Mudajjal artinya. Maka ada Al-Masih yang original, Al-Masih Isa. Tapi ada dia macam Al-Masih, tapi sebenarnya dia bukan Al-Masih. Disebut dengan Al-Masih Ad-Dajjal. Inilah yang sedang mereka tunggu-tunggu. Al-Masih Ad-Dajjal ini dia akan turun ke Palestina bila cukup syarat. Syarat yang paling berat adalah mesti berdiri Temple of King Solomon yang letaknya berada di bawah Masjidil Aqsa. Maka Aqsa ini mesti dihancurkan, diratakan dengan tanah. Selepas itu barulah dia tegak berdiri, barulah turun Mesiah.
Dan ketika itu mereka akan membuat Great Israelia yang luasnya di antara dua sungai, Sungai Nil di Afrika Utara, Sungai Efrat di Irak. Asia Afrika, sebuah negara yang amat sangat besar. Itulah cita-cita daripada Yahudi. Maka mereka membina negara ini berdasarkan daripada mitos, khurafat, fikiran-fikiran asatir, dongeng-dongeng nenek moyang mereka. Seorang orientalis daripada Prancis namanya Roger Jaroudi menulis buku Israel Membina Negara dari Khurafat. Akhirnya dia ditangkap dan dimasukkan ke dalam penjara. Begitulah orang muslim, dia mesti ada keberanian, kalau tidak dia akan tenggelam dalam kebatilan. Di hari zaman modern sekarang, Allah Subhanahu wa taala menunjukkan bagaimana orang-orang Yahudi ingin menghancurkan Al-Masjidil Aqsa. Apakah itu akan berhasil? Maka Allah Subhanahu wa taala akan menyampaikan pada suatu hari, sampai-sampai batu berkata, apa kata batu? Ya Abdullah, wahai hamba Allah, hadza Yahudi khalfi, ini di belakang saya ada seorang Yahudi bersembunyi, faktulhu, bunuhlah dia. Coba kita tengok bunyi hadisnya. Batu berkata, ya Abdullah, wahai hamba Allah. Dia tidak berkata, ya Arabi, wahai orang Arab. Dia tidak berkata, ya Saudi, wahai orang Saudi, wahai orang Melayu. Tidak. Sebab yang boleh membebaskan itu kalau dia menjadi ya Abdullah, hamba Allah. Yang masih hamba harta, hamba kuasa, hamba manusia, belum lagi boleh membebaskan Masjidil Aqsa. Dia mesti menjadi seorang hamba Allah. Al-Masjidil Aqsa, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ini perintah yang kedua. Perintah yang ketiga. Perintah yang ketiga adalah memakmurkan masjid, meramaikan masjid dengan sholat berjamaah. Maka peristiwa Isra Mi'raj, Nabi Muhammad SAW menambatkan boraknya. Selepas itu Nabi sholat. Nabi Musa menjadi makmum, Nabi Isa menjadi makmum, Nabi Ibrahim menjadi makmum, dan yang menjadi imamnya adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan sholat berjamaah, imam adalah orang yang paling mulia. Ju'ilal imamu liyutamma bihi. Imam itu diangkat untuk diikuti, bukan dilawan. Maka diangkatlah imam maju ke hadapan. Dan ketika semua nabi-nabi berkumpul, yang menjadi imamnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika kita sedang sholat berjamaah di masjid, kita sedang menjalankan satu perintah. Sholat berjamaah ini hukumnya menurut mazhab Hambali wajib. Mazhab Hambali. Menurut mazhab Maliki sunat muakkad. Menurut mazhab Syafi'i fardu kifayah. Itulah kenapa di negeri yang mazhab Syafi'i sholat berjamaah tidak seperti mazhab Hambali. Mazhab Hambali dia wajib. Ini perbezaan mazhab saja. Tapi sebenarnya kalau kita tengok dalam hadis-hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi selepas salat bertanya, asyahidun fulan, mana si fulan? Mana si fulan? Mana si fulan? Kenapa tidak datang salat berjamaah? Lalu kemudian kata Nabi, layan tahiyanna, berhentilah mereka sembahyang di rumah. Kalau mereka tetap juga tidak berjamaah, la uharriqanna alaihim buyutahum, saya akan membakar rumah mereka. Memang tak ada rumah dibakar Nabi. Tapi makna hadis ini adalah tahdid, ancaman, wa'id, ancaman. Menurut ilmu usul fiqh, kalau dalam hadis itu ada ancaman, maknanya lil wujub. Tapi Allah Subhanahu wa taala memberikan keringanan kepada kita. Makanya lelaki yang soleh solatnya di masjid, lelaki yang solat di rumah, lelaki solehah. Solat kita ke masjid supaya menjadi lelaki yang soleh. Alhamdulillah kita boleh dibagi Allah kesehatan solat ke masjid. Berapa banyak orang yang sangat ingin solat ke masjid, tapi Allah cabut sakit, Allah bagi ujian, tapi niatnya sudah sampai. Innamal a'malu binniyat. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua menaikkan darjah. Begitulah orang yang solat berjamaah ke masjid. Nabi SAW
ketika peristiwa Isra Mi'raj itu ditunjukkan kepada kita, diceritakan kepada kita bagaimana supaya kita melaksanakan sholat berjamaah. Ketika kita sholat berjamaah, menghitung kiranya jangan sekali sembahyang, tapi coba hitung setahun. Sholatul jamaati, sholat berjamaah, tafdulu sholat al-fadhi, lebih utama daripada sholat sendirian, bisa ba'in wa ashrina darajah, 27 darjah. Itu kalau satu. Tapi kalau istiqamah sholat berjamaah setahun, berarti bertambah umur 27 tahun. Kalau setahun. Kalau 10 tahun, kalau ada orang sholat berjamaah 10 tahun, berarti bertambah umur 270 tahun. Maka terjawablah orang yang mengatakan, kenapa umat Nabi Muhammad SAW lebih dulu masuk surga daripada umat Nabi yang lain? Padahal umurnya pendek. Sedangkan umur umat Nabi lain ada yang 100 tahun, 200 tahun. Memang umur kita pendek, tapi ada amal yang berlipat-lipat. Satu sholat 27, setahun 27 tahun, 10 tahun 270 tahun, Lailatul Qadar 80 tahun, 83 tahun. Kalau Lailatul Qadar dapat 10 kali, 830 tahun, tambah 270 tahun, lebih daripada umur Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh 990 tahun. Tapi umat Islam, kalau dia dapatkan ini, belum lagi dapat haji mabrur, belum lagi dapat sholat berjamaah di Masjidil Haram 100.000 kali. Tapi jangan ini dijadikan sebagai perhitungan sehingga balik dari umroh tak sembahyang ke masjid lagi. Tuan Haji tak ke masjid, saya dah hitung kira cukup untuk 10 tahun Ustaz. Jadi sebenarnya itu namanya adalah motivasi, targhib. Targhib maknanya memberikan motivasi supaya kita terus bersemangat beribadah sholat berjamaah. Ini perintah yang ketiga. Perintah yang keempat adalah yang melakukan perjalanan itu 3. Yang pertama Burak, yang ketiga, yang kedua Jibril, yang ketiga Nabi Muhammad SAW. Sebenarnya Nabi sendiri pun boleh, tak perlu ada Jibril, tak perlu ada Burak. Innama amruhu idza arada syai'an ayakula lahu kun fayakun. Nabi sendiri cukup. Tapi kenapa mesti ada Burak? Kenapa mesti ada Jibril? Ini menunjukkan mesti bersilaturahim. Alaikum bil jamaah. Jangan egois, jangan merasa sendiri, saya mampu sendiri. Tak boleh. Nabi Musa alaihissalam dengan tongkatnya dia pukulkan, memancar, famfajarat min husnata asyrata aina, 12 mata air. Dia pukulkan tongkatnya, terbelah Laut Merah. Dia pukulkan tongkatnya, berubah menjadi ular. Tapi dia tetap tidak sendiri. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani waj'al li waziran min ahli. Berikanlah saya seorang penolong, Harun akhi. Ditolong oleh Nabi Harun. Tidak boleh sendiri. Nabi Musa tetap bersama dengan Nabi Harun. Bagaimana dengan Nabi Isa? Nabi Isa yubri'ul akmaha wal abrasa, menyembuhkan orang yang lumpuh, wal abrasa, orang yang kena penyakit kusta, wa yuhyil mauta, menghidupkan orang mati biiznillah, dengan izin Allah. Tapi ketika dia menegakkan agama Allah, dia tidak sendiri. Wa idh qala Isa bin Maryam lil hawariyin, ingatlah ketika Isa berkata kepada hawariyin, hawariyin penolong-penolongnya, man ansari ilallah, siapa yang akan menolong saya menegakkan agama Allah? Qala al hawariyun, hawariyun berkata, nahnu ansarullah, kami yang akan menolong agama Allah. Maknanya tidak boleh sendiri. Bagaimana dengan Nabi Muhammad SAW? Ada orang tua tenaga tidak terlalu ada, tapi dia orang tua yang bijaksana, namanya Abu Bakar Siddiq. Ada anak muda yang tenaganya kuat, namanya Umar bin Khattab. Ada anak muda yang hartanya banyak, namanya Utsman bin Affan. Ada pemuda belia yang pikirannya smart, cerdas, namanya Ali bin Abi Thalib. Ada perempuan yang tenaganya kuat, membawakan makanan sampai ke atas Jabal Thur, namanya Asma binti Abi Bakar. Ada perempuan yang kaya raya, namanya Khadijah. Ada perempuan yang fikirannya, hafazannya sangat kuat, namanya Aisyah. Ada lelaki yang boleh menjadi panglima perang,
namanya Usamah bin Zaid. Ada pemuda belia lelaki yang boleh mentranslate bahasa Yahudi kepada bahasa Arab, namanya Zaid bin Thabit. Nah, jadi kita ni manusia ni berfikir, apa yang boleh saya lakukan untuk agama Allah? Saya ni dah tua, Ustaz Abdul Somad, Abu Bakar. Saya ni orang kaya, Ustaz Abdul Somad, Utsman. Saya ni tenaga saya kuat, Umar. Saya tak ada harta, fikiran pun tak kuat, tenaga pun tak kuat, Abu Lahab. Apa yang boleh kita buat untuk menolong agama Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka Nabi Muhammad SAW dia tidak sendiri. Kenapa? Padahal kalau Allah mahu, cukup dia sendiri. Laula Muhammadun, kalaulah bukan karena Muhammad SAW, ma khalaqtul aflak, tidak ada alam semesta. Lalu kenapa mesti ada Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Talha, Zubair, Usamah bin Zaid, Zaid bin Thabit, Khalid bin Walid? Supaya Nabi mengajarkan kita supaya kita berjamaah. Alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah. Iyyakum wal furqah, janganlah kamu berpecah belah, janganlah kamu bersendirian, jangan sendiri. Man syadza syadza finnar, siapa yang sendiri maka dia sendiri juga nanti akan masuk ke dalam neraka. Alaikum bil jamaah, hendaklah kamu berjamaah dengan jamaah turun rahmat. Majtama'a qaumun, jamaah berkumpul di rumah Allah. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, sekelompok jamaah berkumpul di rumah Allah. Yasluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah. Wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. 3, duduk di rumah Allah, membaca ayat-ayat Allah, mengkaji isinya. Allah membalas 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Wasyat bihimur rahmah, mereka dikelilingi rahmat Allah. Hafat bihimul malaikah, mereka dilindungi oleh malaikat-malaikat Allah. Wa dzakarahumullahu fiman indah, mereka dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Wahai malaikat-malaikat, inilah hamba-hambaku yang dulu kata engkau, nanti untuk apa kau ciptakan manusia? Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Mereka hanya akan berperang, mereka hanya akan menumpahkan darah, mereka hanya akan berkelahi. Tapi hari mereka bertasbih, bertakbir, bertahmid, tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah, takbir Allahu akbar, tahlil la ilaha illallah. Saat itu kita dibanggakan Allah. Mudah-mudahan kita termasuk majelis yang dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala ingin dalam satu amal banyak perintah-perintah. Perintah yang kelima, punca daripada Isra Mi'raj adalah perintah yang kelima, yaitu perintah salat. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah, yang pertama kali dihisab, dihitung, dikira pada hari kiamat nanti, salatu, salat. Idza salahat salahal amalu kulluh, kalau sembayangnya elok, yang lain ikut jadi elok. Wa idza fasadat, kalau sembayangnya rosak, fasadal amalu kulluh, hajinya rosak, sodakohnya rosak, zikirnya rosak. Tiang, kenapa masjid kita ini elok? Sebab tiangnya kuat. Tiang masjid ini banyak. Ini kalau jamaah tak ramai, lebih banyak tiang daripada orang. Maka tiang, kokoh tiang, atap, lampu, kubah nampak cantik. Tapi kalau tiang tumbang, na'udzubillah. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan Allah bagi kita boleh sembahyang di Raudhah. Amin. Bila kita sampai di Raudhah, kita masuk, kita tengok mihrab tempat Nabi jadi imam. Ini mihrab Nabi. Di samping mihrab Nabi ini ada tiang, atau tulis di situ ada kaligrafi bulat. As-salatu imaduddin. Salat tiang agama. Salat tiang. Maka kalau tiangnya sudah rosak, maka rosaklah agama. Man taraka salata muta'ammidan, siapa yang meninggalkan sembahyang secara sengaja, faqad kafara, maka kafirlah dia secara nyata. Menurut mazhab Hambali ini mazhab yang keras. Siapa yang meninggalkan sembahyang kafir. Tapi menurut mazhab Syafi'i, alhamdulillahnya kita mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i, orang yang meninggalkan sembahyang tanya dulu.
Kalau mazhab Hambali tak ada tanya-tanya. Tinggal sembahyang, ya kafir, murtad. Makanya kalau tuan-tuan ada dengar tazkirah di YouTube, siapa yang lakinya tak sembahyang, maka automatically istrinya sudah fasakh. Nah, ini mazhab Hambali itu. Sebab dengan tidak sembahyang, maka dia kafir. Kalau sudah kafir, fasakh. Apa makna fasakh? Kalau lelaki menjatuhkan cerai, namanya tolak. Kalau perempuan yang ingin minta cerai, dia pergi ke mahkamah, namanya khulu'. Tapi kalau bukan lelaki, bukan dari perempuan, automatically dia berpisah, namanya fasakh. Di antara sebabnya adalah murtad. Lelaki yang tak sembahyang, maka dia kafir. Tapi dalam mazhab Syafi'i, lelaki yang tak sembahyang ditanya dulu, kenapa kamu tak sembahyang? Kata dia, menurut saya sembahyang ini tak perlu. Dia olok sembahyang, dia ejek sembahyang, berarti dia kafir. Tapi kalau dia kata, saya sebenarnya tahu sembahyang ini wajib, cuma sedang malas betul, dia fasik. Dia tak sampai kafir, dia fasik. Yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira. Allah banyak berikan hidayah, Allah pun banyak sesatkan orang. Wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Yang disesatkan Allah itu adalah orang yang fasik. Fasik artinya melakukan perbuatan dosa dengan sedar. Sedar dia, tahu dia itu salah, tapi dia buat juga. Itu namanya fasik. Fasik, orang yang fasik tidak diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita minta hidayah. Satu hari ini belum lagi terbit matahari, sudah berapa kali kita minta hidayah? Tahiyatul masjid, ihdinas siratal mustaqim. Qabliyah subuh, ihdinas siratal mustaqim. Sembahyang subuh, ihdinas siratal mustaqim. Dua. Kunut, Allahumma hdina fi man hadait. Minta hidayah. Hidayah itu ada dua. Hidayah sebelum Islam menjadi Islam, kita dah dapat hidayah. Kita ni sekarang dah Islam, untuk apa minta hidayah lagi? Hidayah yang kedua, supaya istiqamah Islam. Yang sudah Islam minta hidayah supaya istiqamah. Itulah kenapa kita dua kali. Rakaat pertama, ihdinas siratal mustaqim. Rakaat kedua, ihdinas siratal mustaqim. Ditambah lagi, Allahumma hdina fi man hadait. 3 kali dalam sembahyang subuh. Supaya apa? Sudah dalam Islam, istiqamah dalam Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati melainkan dalam Islam. Innamal a'malu binniyat. Segala amal yang menentukannya ibadah adalah niat. Sama-sama mandi. Orang Islam mandi, orang tak Islam pun mandi. Mungkin mandi dia lebih bersih lagi, tapi mandi kita ibadah. Kenapa mandi kita ibadah? Kerana ada niat. Saya niat mandi sunat hari Jumat kerana Allah Ta'ala. Mandinya menjadi ibadah. Basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, sapu telinga, basuh kaki. Semua orang boleh buat, tapi kita buat menjadi ibadah. Kenapa? Kena ada niat. Tegak, rukuk, sujud, duduk, salam. Semua orang boleh melakukan. Di mana letaknya? Letaknya ada pada niat. Dalam mazhab Syafi'i, niat di dalam takbiratul ihram. Allahu Akbar. Itu kenapa imam-imam kita dalam mazhab Syafi'i panjang takbirnya. Allahu Akbar. Kenapa panjang? Sebab dia memasang niat dari A sampai Ra. Allahu Akbar. Di situ niat. Kenapa di Makkah Madinah itu takbirnya pendek? Allahu Akbar. Karena mereka mazhab Hambali. Mazhab Hambali niatnya sebelum takbir. Mazhab Hambali, mazhab Maliki, mazhab Hanafi niatnya sebelum takbir. Takbirnya tak ada niat di dalam takbir itu. Allahu Akbar. Mazhab Syafi'i niatnya di dalam takbir. Tapi saya Ustaz berniat selepas takbir. Tak ada imam. Itu namanya imam lupa. Siapa yang habis tengok handphone, habis nonton TV, lepas tu cepat-cepat aja, lepas tu sembahyang Allahu Akbar. Zuhur ke asar? Asar ya batal semuanya. Ulang balik. Karena niat dalam mazhab Syafi'i di dalam takbiratul ihram. Kerana hati tak kuat,
fikiran pun tak kuat. Itulah kenapa kita melafazkan niat. Kenapa kita lafazkan niat itu? Untuk menguatkan hati. Lidaf'il waswasah, untuk menolak was-was. Sebab kalau tidak dilafazkan, sembayang ni sembayang apa? Sembayang subuh. Usalli fardhu subuhi. Berapa rakaat? Raka'ataini. Ada apa qada? Adaan. Jadi imam apa jadi makmum? Makmuman lillahi ta'ala. Bukan itu niat. Itu adalah persiapan untuk niat. Usalli fardhu subhi raka'ataini adaan makmuman lillahi ta'ala. Bukan niat. Itu persiapan untuk niat. Niat ada di dalam takbiratul ihram. Allahu Akbar. Makanya mula-mula belajar di pondok, di sekolah dulu, bila cikgu mengatakan, cuba pasang niat dalam takbir, Allahu Akbar. Anak yang berlama cuba-cuba banyaklah kena was-wasah pula dalam takbir. Kadang takbir sampai 2-3 kali. 2-3 kali. Sampai imam dah nak rukuk baru Allahu Akbar. Masa-masa belajar. Bila kita kena was-was macam itu, maka kita yakinkan diri, kita kuatkan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dia nak tepat betul. Niatnya daripada A sampai bar. Kalau kosong, batal sembahyang. Tidaklah macam itu. Kita dah berusaha menurut semampu kita. Mulut kita mengatakan Allahu Akbar, dalam hati kita mengatakan saya niat sembahyang subuh menjadi makmum karena Allah Ta'ala. Cukup. Islam ini bukan nak memberat, menyusah-nyusahkan kita. Kesehatan mental manusia ini menghadapi hidup, sebab beban hidup yang amat sangat berat. Pada saat sembahyang semua dia lepaskan. Apa kata dia? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lepas. Ketika Nabi sedang salat, Nabi dengar ada sahabat di belakang membaca doa yang tak pernah diajarkan Nabi. Nabi tak pernah baca sekalipun. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Selepas sembahyang Nabi tanya, manil qail? Siapa yang baca doa itu tadi? Tak pernah saya ajarkan, tak pernah saya baca. Rupanya dia buat-buat sendiri di belakang. Sahabat angkat tangan, saya ya Rasulullah. Kata Nabi, futihat abwabus sama, terbuka pintu-pintu langit, malaikat turun ingin menulis doa yang engkau baca tadi. Yang meriwayatkan hadis ini namanya Abdullah bin Umar bin Khattab. Kata Abdullah bin Umar, selepas mendengar itu saya tak pernah meninggalkan sekalipun doa iftitah itu. Itulah iftitah yang selalu kita baca. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Habis. Sebenarnya yang kita baca itu 2 iftitah. Tambah iftitah satu lagi. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. 2 iftitah. Macam mana kalau kita baca 1 iftitah saja? Tak iftitah pun sah. Tapi saya belum pernah sembahyang tak baca iftitah. Sependek-pendek sembahyang tetap baca iftitah. Sebab apa? Sebab ini adalah pujian kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam iftitah tak ada permintaan. Permintaan, permohonan, doa yang paling panjang bukan dalam iftitah, tapi dalam duduk antara 2 sujud. 8 yang kita mintakan pada Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. 8. Inilah doa yang paling banyak dalam sembahyang. Tapi banyak orang yang tak ingat entah bila dia meminta yang 8. Cepat betul. Bukan Imam Syafi'i, bukan Imam Hambali, bukan Imam Hanafi, bukan Imam Maliki. Imam Valentino Rossi. Imam paling cepat di dunia. Bila ada orang sembahyang lambat, kawan dia tanya, kenapa dia sembahyang lambat? Ya, dia mu'alaf baru masuk Islam. Sebenarnya sembahyang ini bukan mengulang-ulang hafazan. Sembahyang ini bukan mulut bercakap. Sembahyang adalah perenungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sembah
maknanya mengangkat tangan menyembah atau membawa tepak sirih menyembah dalam budaya orang Melayu. Sembah. Hyang nama Tuhan orang sebelum Islam datang. Sembah hyang, menyembah Tuhan. Tapi bila Islam datang, namanya dipakai, isinya dirubah. Dirubah dengan solat. Solat diambil dari kata sola. Sola maknanya tulang belakang. Tulang belakang yang membengkok. Sebab dalam sembahyang orang membengkokkan tulang belakang. Rukuk, sujud sebagai bentuk kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti bila di akhirat ada orang-orang yang disuruh Allah Subhanahu wa ta'ala, bersujudlah kamu semua. Ada orang yang ingin bersujud tapi tak boleh bersujud. Siapa dia? Dialah orang yang dulu di dunia tak mau bersujud. Maka di akhirat dia tak boleh bersujud. Sedangkan kita semua bersimpuh sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lau kuntu amiran ahadan, seandainya saya boleh menyuruh manusia sujud kepada manusia, manusia tak boleh sujud kepada manusia, haram. Sujud hanya kepada Allah. Seandainya boleh manusia sujud kepada manusia, aku perintahkan perempuan bersujud kepada suami, bersujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tuan membeli peniti, jangan cucukkan ke kuih lapis. Kalau mic sudah mati, tanda waktu sudah habis. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah 5 perintah besar di dalam Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan boleh kita jadikan sebagai bekal menjalani hidup. Kita ambil pelajaran di dalam sembahyang, kita serahkan lagi kepada Allah. Kalau di awal ada 4, di ujung sembahyang pun lagi kita serahkan. At-tahiyatul mubarak, salawat, kita serahkan, kita balikkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam sembahyang kita sedang berhubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Di dalam sembahyang kita sedang minta kepada Allah. Sebetulnya selepas salawat tu habis, dah cukup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Habis. Tapi seelok-eloknya kita tambah, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma alantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dalam Sahih Muslim tambah lagi 4. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Tambah lagi penutup, Allahumma a'inni ala dzikrika wa husbatik. Diminta. Selepas itu barulah salam. Assalamualaikum warahmatullah. Dan inilah salam yang tak boleh dijawab. Salam itu ada 3. Yang pertama salam yang wajib dijawab, salam saya tadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam yang kedua, salam yang tak boleh dijawab, itulah salam imam. Assalamualaikum warahmatullahi, jangan pula dijawab, Waalaikumsalam imam. Salam yang ketiga, kita tak ingin mendengar jawabnya. Ini lalu balik, saya nanti balik, lalu dikubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Dia menjawab, tapi saya tak ingin mendengar jawabnya. Waalaikumsalam. Malaikat-malaikat menerima salam kita dan malaikat membalas balik salam kita dengan 3. Assalamualaikum, keselamatan untuk kamu. Waalaikumsalam, kamu pun selamat. Warahmatullah, kamu dapat berkah harta, berkah rezeki, berkah anak, berkah istri. Warahmatullah, kamu pun dapat berkah. Wabarakatuh. Warahmatullah, dicurahkan Allah rahmat. La yudkhilal jannata ahadakum amaluh. Kamu masuk surga bukan karena amal kamu. Wala anta ya Rasulullah, engkau pun masuk surga bukan karena amal, bukan karena amalmu. Wala ana, aku pun masuk surga bukan karena amalku, kata Rasulullah. Illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih, masuk surga karena rahmat Allah. Itulah kenapa masuk masjid tadi minta rahmat. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Kenapa masuk masjid minta rahmat Allah? Karena selama kita di masjid,
malaikat mendoakan kita dua. Allahumma firlahu, Allahumma arhamhu, Allahumma firlahu, Allahumma arhamhu, Allahumma arhamhu, Allahumma arhamhu. Rahmati dia, rahmati dia, rahmati dia. Orang yang berada dalam masjid dirahmati Allah. Tapi saya tengok kawan saya tertidur, Ustaz. Tidur itu rahmat Allah. Berapa banyak orang tak boleh tidur. Saya jumpa jamaah yang tak tidur 2 hari 2 malam. Tak tidur-tidur. Bila nampak Ustaz, tertidur. Menunjukkan dia dapat rahmat Allah SWT. Rahmat Allah SWT. Berapa rahmat Allah? 100. Yang 99 digenggam Allah. Nanti di akhirat dia bagi di surga. Yang 1 rahmat dia turunkan. Berebut-rebutlah kita dengan harimau. Induk harimau dapat rahmat Allah. Sehingga tak ada anak harimau yang dimakan induk harimau. Gajah mendapat rahmat Allah. Sehingga gajah yang besar tak ada menghimpit anak gajah hingga mati. Ular besar, tak ada induk ular memakan telur ular, tak ada. Kenapa? Kerana rahmat Allah. Tapi bila manusia tak dapat rahmat Allah, dia bunuh anak. Na'udzubillah. Kalaulah manusia itu dicabut Allah rahmat dalam hatinya, maka dia akan menjadi la'anan mula'ana, orang yang suka melaknat. Laknat, caci maki, hamun, sumpah serapah, hamuk. Apa itu laknat? Ba'idun anir rahmah, jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita selalu dalam rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah 5 perintah agung dalam Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Selalu kita dalam bimbingan, dalam ridha, dalam rahmat, dalam kasih sayang Allah. Allah bagi kita keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, anak keturunan soleh dan solehah. Allah bagi kita istiqamah iman dan Islam. Semua kita mati husnul khatimah dan kita masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Berikan kami selamat dalam agama kami. Wa afiatan fil jasad. Sehatkan badan kami. Wa ziyadatan fil ilmi. Tambahkan ilmu kami. Wa barakatan fil rizqi. Berkahi rezeki kami. Wa taubatan qablal maut. Beri kami taubat sebelum mati. Wa rahmatan indal maut. Berikan kami rahmatmu ketika mati. Wa maghfiratan ba'dal maut. Berikan kami ampunanmu selepas mati. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ringankan kami melalui sakratul maut. Wan najata minan nar. Selamat dari api neraka. Wal afwa indal hisab. Maafkan kami ketika segala amal kami nanti dihisab, dihitung di hadapanmu ya Allah. Rabbana fir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.